Саханыротун чулуу олаттар эсидер бараха Блатын Оюнскай Максимом Мосов Стапан Аджакып турулахан туран саха сере автономная республика статуын оларын сетиспиттере. СССРС бүтүн союздагы кин ситерилер комитетин президиума тынчы тоқсы сүрбек кесылаққа саха автономная себескей социалистическая республика интерьер туғынан декреті дағарбыда. Маннол Элеспит эсидай бараха бдойдутугар юхе білюк улуғын қарбалақ нехелегер. Государственнес күнігер ураты Султанан Иллар Василина Федорова салгер. Юхеб Лухун Карбалах Нелигин Ортоскот Нюрнетчилер Эсидер Бараха Бидой Длахтара Боларнан Кен Тутта, Рекюрля Токохана Галарнан Сагалан, Эсидер Бараха Патнан Сударство Настюменигер, Буйюрю Ляхту Нюбелитетлер. Улубай Бути Эсидер Бараха Мегата Хагар Сибекиджек Бетанурга, Сахар Республика Тигра и Лахар Стабл Министр Сахамин Афанасьев, Ультимен Депутат Иван Шамаев, Улу Солтата и Тиня Лохтохтор Катаннилар. История Болар, Тихатахтик Болар, Тухабутия Бихиги. Эвидетеллере тоғылар болу бұд, болу бұры хас тақсонлар, етікемне хас бұтын хиспетой дүйгенлар. Этінтен бейгі көрі бұд нұруат бәйте тұрынар болмағына, кені бәйтін олығын бәйте оңыстар көстар, бәйтін түркетін бәйте түстір көстар дейін. Маны тенге юхевлитаға кенемит библиотека Сахар Республикатын бастығы президенті Михаил Николаев олоғын үлетін сырдатар кенегелері итеяне юхевлі баран электрген амыт барыта биоханчы кенеген тахаран бұстапқа тұрорда. Аптан бұл бұстапқа кіпсерінен ол сұбылырғы бұрғы еттен сағалынан білінгеге дылы келер. Республика сайтыдың тұғынан кенегелер тұралылар. Онына бұл бәйбет юхевлі өтеме сайтыдың көрдіремін юхевлуге аналлағамен бұстапқа тұрорда бұд. Оттан сударыстваны стымелінің әттірі бігігі республика бүт сүді қардынан орырғыр лұхан солталақ бол бұд. Оларын ұрғы сылларға бұбула сылжы бұд историческай материалары жаңғы сәргеға көрдірділер. Оттан сындағы репетиция мұд бігігі үз ұлбы классиктар бұд өксі күлақ өліксей, алампа, ойынскай бұл. Очтау матылды бұд ағылылары бабылды бұд. Өсі ұрарын күтті құтталлағы, ұлыққыр құтталлағы әддіғіне ағай. Бүкенігелері маннатуралары кенігер әксетір, оны бияға итіне беліқтәбі бұд кетір оптасы жанырға мақтал бұд тұқтырды құлаққан. Бүкен ұлғысқа сылақсын Сидер Барахап мені тағының негер білетенірі, Сахар Республикаты бәйтін ал гибінеғ бұлақтақ бір бұтылыстылақ боларғыр, гирдой дұлақ бұд ұғылытшылақ білететескей оны сударыстыбына идеялер Сидер Барахап тұз сүнкен сүйде оруалады кастан бұтын тоғылыр. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениеті, ЮХЭ Білю.